video this evening, my darling people. Another tori. So, my darling people, Yul Edochie don disappear for Instagram. Abi una never notice? Hey! E don disappear o. They say, fear woman. There is nothing a woman cannot do in this life. Small small proof don dey fall out. Hey, hey. Yul Edochie need to go for deliverance. My correct people, abeg, make una watch this video to the end. I believe say, hey, hey, una go pick something from this whole matter. Judy Austin, the Judy Austin, you enter house, everywhere scatter. Chai! My correct people. Anyway, before I go drop the full video, make una watch am for the ending part. Welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here o. We no dey go their house nor their parlour to go dey carry am. We dey always dey talk am as e be, and we dey also dey react to every video wey be say dey come our way. But this particular one, we wan react to this video. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handles, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handles and feel free to drop your opinion constructively for the comment section. To all our returning subscribers, thank you very much for your massive support. Abeg, make una watch this video and drop your opinion constructively for the comment section. Watch to the end. Make una listen to tori. Hey, hey. For Instagram. Abi una never notice? Hey! E don disappear o. They say, fear woman. There is nothing a woman cannot do in this life. Una know wetin dey even dey surprise me more for this Yul Edochie matter? Na im be say, e be like say some people no dey think am the way wey me I take dey reason the whole thing. No, wait o. Yul Edochie, whether una notice am say since when e take jam this girl wey dem dey call Judy Austin so, this very lady, I come notice one thing wey be say e dey very uncommon, wey no dey body before. Na im be the way e come dey do like, sorry to say o, mumu. E come be like say something activate the mumu button of this guy. No be so e be before. No. Even the issue of DNA. Una know say DNA matter. Hey. Anytime wey DNA matter take enter street, person go run o, because the story dey always dey big. Very big story na im DNA matter dey be o. Big story. And DNA matter, e dey involve many people. E go involve fake papa. E go involve original papa. E go go involve the woman wey drag dem enter the problem. Una see Judy Austin. The time wey that man come out, that time come talk say im chop for inside wey Judy Austin get belle. Who believe that thing? Who believe am? Nobody. According to Kemi, Kemi say DNA result come out. No be this guy get pikin. No be you get pikin wey Judy dey carry dey waka since then. E even carry am give papa, father-in-law. Pete Edochie carry pikin, e take dey play. E no even know say no be his son born am. DNA matter, if person no use sense take handle am, oh God. DNA matter. See the way e take scatter this family. Na so Judy Austin just see people wey dey happy dey go, go run enter inside. Wetin e go do, if you ask me, I no know. E go run enter inside, e go destroy the whole thing. I was talking to one person. I say, you sure say no be because of big nyash? Are you sure it's not because the other second lady is heavily, like, endowed behind? The reason why Yul Edochie decide to leave his house, leave woman wey he love am, go meet another woman, go even born. The woman born put, he born one, he born two. The second pikin wey Judy born, I believe 100% say na you get am, but that first pikin, no way. That news about that DNA is 100% true. Yes. Na true e be. Because if una remember, there was a time Yul deleted every picture of Judy Austin comot for inside Instagram. I don't know whether una notice. That was around December, November last year, before Christmas. I was wondering, I say, why? See, now e don run comot for Instagram. E don run because secret don open. Say the pikin wey Judy carry come, wey e dey flaunt, dey carry dey go since, no be him born am. Una know say the reason wey be say if person born boy for Igbo people, Igbo men, dem get one character wey I also like anyway. If you born boy for them, now now dem don run because dem no want make e be say dem go come say that boy pikin wey you born will now go and be answering the name of another family or your papa. They will quickly go and pay the bride price of that woman. Is one of the reasons I believe wey make Yul Edochie, wey people no know, run quickly go pay this girl bride price. And no be ordinary hand Yul take follow this girl, carry am take destroy him house like this. No be ordinary hand. No way. Una go just still say na ordinary hand. Or because say Judy carry big thing for backyard, na lie. No be am. Carry for front, if carry for back, no be e cause am. Na today na you start to dey see big thing. That guy has experience in big things. Because the people wey get so so big things, na dem full Nollywood. If person get flat one, they will say they no go take. E no move market. I know of many people wey get flat one for inside Nollywood. Nobody dey go. Their name no dey trend like that. Watch. Na cause am wey be say the ones wey get flat nyash, all of them just suffer run. They will go Dubai, Turkey, different place. They will go give their self the wetin they like. Later, people will come dey blame them. No be their fault. The industry no dey sell their market for them with their flat thing. Na im be the problem. See the way this lady come use fake life take destroy May, correct woman wey know your husband. Why e be say some men, person wey follow una suffer, at the end of the day, una no dey make am queen? You, why you no make this woman queen? At the end of the day, na heart attack you come take load am. At the end of the day, na problem you take load am for chest. Why? You see the reason why women of these days dey say, "I will not suffer with anybody. I don't want." Carry suffer go. If you get enjoyment, come. Yes. You see, the other day now, all of us were beating Hakimi. If Hakimi see person wey get money now, he go run follow. Now wey don divorce, if you see the one wey no get, he go run. Sometimes e good make una still dey remember person wey follow una suffer. The run run wey you come run follow big backyard and big front now. You, wetin e give you? Nothing. Tell me wetin e give you. Absolutely nothing. How e take help your destiny? E no help your destiny. You don run comot for Instagram. Your profile don blank. We no dey see you again. Where you go? Where are you? Now wey we, the people wey dey hold outside, dey find you dey go. Where you dey? Nowhere to be found. The story wey I hear again, wey many girls dey do take dey catch all these men, go destroy their home, destroy their relationship, put everything apart. Maybe pikin wey you lost, if I no even lost am, this one for no happen. I no talk say na the woman o, but wahala no good for inside family. Wetin happen at the end of the day? Pikin pass am. Yes. So, my darling people, I hear one story. They say kayamatu, na dem dey call the thing. Digital juju wey some of our women dey do these days. Una know say juju no dey the way we dey know am before. Say juju is very dirty. Juju is smelling. This time around, e no be like that o. Juju na digital. Juju, e fit even dey inside computer. Yes, digital juju. This one now wey e come out, so dem dey call am kayamatu. I shock when I see Bobrisky like for inside there. Bobrisky like am. Digital juju. And Bobrisky dey always dey talk say, if man no get money, no get wetin dey take do. I no know who be Bobrisky boyfriends. He say if his boyfriends no get money, He no dey do. Na this one I come really take know say that kayama too dey work. Because person no fit use e clear eye take dey date man like am. E no possible. Na wetin our women dey run dey go this time around. The people wey dey sell am for Instagram, they are making money. All of them just go there, they'll go ask say, "Please give me this one." The person go dey mix am. As e dey mix am, e go dey tell them say, "Una go do am like this, una go do am like this." That guy go vacate the house. He go love you. He go give you everything wey you dey find for your life. Na kayama too, they say they dey call am, my people. They say e just come out. Kayama too. Digital juju, digital otumokpo. Otumokpo wey dey digital, wey no dey ground before. Or like the one wey dem dey tie for waist before. This one na digital otumokpo. They say na kayama too. Dey watch your wife well well, my brother. If you see your wife around kayama too, run. If you see your girlfriend around kayama too, no be woman wey you fit marry be that. I just dey tell una, make una know, una wey be no know, wey be men say kayama too dey outside. Na one of the things wey I believe say Judy take catch you. Which other thing? May no fine. Beautiful woman like this. Which other thing take catch am? Kayama too is working. Kayama too. The new original digital juju wey just come out. God forbid bad thing. Dey monitor your girlfriend well well. If you dey around that kayama too area, go. No pay bride price, no marry. Na wahala na you dey carry dey come. May, be careful o. You see this one wey e happen so, open your eye well well. Before the mumu button wey Justin, Judy Austin press for you body before e go come back again. Be careful of you. I know say two of una born together, but be careful. Truth no say make dem no talk am. May? Oh God. When men wan chop something, if they never chop that thing, their eye no go clear. You dey waste your time. Men, if they want to eat something, if they have not finished eating that thing, if you stand in the middle between them and that thing, they will crush you. That is the men that I know. They will crush you. That is how they crush May now, and they crush pikin for him hand. They crush pikin for him hand. So May, my advice to you na just to stay clear. Then you wey dey inside, you need deliverance from kayama too. You need urgent deliverance. No be to dey run, to dey delete profile, dey delete picture, dey delete everything. Go deliver yourself. Go church and do serious deliverance. Apology to May no go stop it. E no go solve anything. You need to be delivered. Go do deliverance. No let anybody deceive you say you are a happy polygamist. It's a lie. You no happy. I no see happiness for your life. The problem wey me get for this cyberspace, the way wey the whole world fight me reach, I no run. I no delete my profile. How you go run? Why you run? You need people, men of God wey be original one, no be all those ones wey be say dey ask una for money for nothing. Make dem put hand, make dem remove all those kayama too spirits wey enter you. No be ordinary hand, no be mouth take dey destroy life. You go say na enjoyment you dey enjoy. Which kind enjoyment be that one? I no support that kind enjoyment. Go for deliverance. If you deliver yourself, you are going to remember me nicely. You need deliverance. Because some kind laugh wey you dey laugh sometimes, before the whole thing come be like this, I come dey wonder say, who press the mumu button wey dey this man? Who press am? Before the whole world come know say na Jude dey press am. Go and do deliverance, my brother. Na true now they tell you so, they say na joke, they take dey sell person truth. Go do deliverance. If you no do deliverance, if you no do deliverance, third wife dey come. Thanks for watching this video, my darling people. Please help me share.